пыдыныды тазьы, марым каре, топать-тэ, ява. Тӥни, вот. Зура черкогуртысь нырысетӥ нылпи садысь 4 аресъем покчиос туж ярато эктыны. Укатаик удмурт гуръёсты кыло ке, пукемзы уг луы ни, шуо визьнодасьёссы. Соин ик эктӥськон вожвылъяськон сярысь тодэмзы бере, одно ик пыриськыны малпазы. Укатаик шумпотӥзы анай-атайёссы. Родительёсмы группаын каждый собраниын верало, тросгес удмурт сямен мадиське, пиналъёс мед кылозы удмурт языкез, песня но дышетыны косӥзы, и танецъёс но, соин ик костюмъёс но вуром шуизы пиналъёссылы асьсэос ик родительёс. Соин ик мылкыд вань участвовать тэн. Конкурсэ пыриськон понна мылкыд сяна удмурт калык эктонъёсты тодоно, удмурт кылын аслыныд тодматон верано, анкета гожтоно. Сое шедьтыны луоз «Шудон корка» группалэн бамысьтыз. Соос медам но вераське ке удмурт кылын, но соос тодозы, ми удмурт эктонэз эктӥськом шуса, удмурт дӥськутэн соос луозы. Удмурт калык эктонысь пӧртэм движениоссэ тӥни дышетӥсьёссылы но сое утчано луоз, тодоно луоз. Нырысетӥ турлэн куронъёсызъя покчиос удмурт эктонъёсты быдэстозы, нош кыкетӥяз ас мылкыдзыя быръёзы. Ижкарысь 95-тӥ нылпи садысь покчиос финалэ потӥзы ни. Кылем арня куспын учкисьёс 1118 куара соос понна сётӥзы. Усто эктӥсь нылпи сад нимез басьтон понна соослы Выль ар бере нош ик выль эктон адӟытоно луоз. Татьяна Трофимова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.